Este na KUAM News Update sa' presenta ni i Calvo Enterprises. Buenas yan håfa adai, estague' i KUAM News Update para Lunes, diha 29 gi Hulio, 2019. Manggañatale i Port Authority of Guam gi ligåt na bånda, annai Supreme Court of Guam ha fabot siha gi siña ruling. I mås nuebu na opinion i kotte, sa' in båtgas si Francis Arriola, Port Personnel Specialist, unu guihi si Arriola na empleao gi Port 7 na kåusa. Gi måyu na mes gi 2013 na såkkan, i Civil Service Commission sa' ma fabot si Arriola, annai ha appeal i kåsao-ña. Masångan guihi na tiempo ni i CSC na i Port sa' ma kontradisi ayu i 60-day rule. Gi Disembre gi 2012 na såkkan na siette na empleao ni Port ni sumåonao si Arriola manmadululak sa' put manma'achåki na mandanña' para u ma planea para u ma fa'baba i gobetnamenton Guåhan, pues para u ma tåmpe i bidan-ñiha. Si Arriola sa' ma achåki na diroga i dokumenton hinanao, yan ha hålom i lachi na per diem na åpas para ayu i travel document request and authorization. Ma achåki mås na mama'tinas memo, yan ha lachi diha ni dipotsi ngai'an na ha tuge' ayu na memo para u pega tåtte gi file. Ti ma konfotma ayu na fabot i CSC nu i Port, ya ma kotte gi Superior Court of Guam. Ma fabot ta'lo nu i kotte desision-ñiha i CSC. Gi opinion-ña i Supreme Court of Guam gi Huebes, mås ma atan ayu i bidå-ña si Arriola ni ha backdate ayu na memo. Iyo na timing ayu na memo yan i inachåkin kinontradisi siha, ginen ayu sa' siña ha entre ayu i 60-day rule, ya ti manmalago' na ma konsidera ni CSC. Sigon i Supreme Court na opinion, ti ma konsidera nu i CSC todu i minagåhet gi inachåki ni manisisita manma-remand. Gi remand, i CSC sa' debi mohon di u sinipåra na inalisa i miniresen i 60-day rule para ayu i memo ni ma backdate. Yanggen ma sodda' ni i CSC na ayu i memo sa' entre 110 na kinuble ya mana'kabåles i inaprueba ni Port, este siha na kinontradisi, pues siña i CSC ha determina kao i bidå-ña si Arriola ha sabotte ayu i agency imposed na sanction, pat kao siña matulaika pat ma modify i sanction, ilek-ña opinion. Maolek i Supreme Court para u manå'i tåtte Superior Court nu este, pues u manå'i tåtte CSC para u ma konsidera i fetsan i inachåki na diroga si Arriola i diha ni memo para u ma file yan otro siha na hinanao pat proceedings ni chumilong yan iyon-ñiha opinion. Gi mås ta'lo i Supreme Court ha na'seha ayu i påtte i judgment gi determina i attikulon kontråtan inapåsi tåtte yan i para i abugåo siha. Ilek-ña na sigon i disposision-ñiha i Supreme Court, ayu siha na kinatkule' sa' ti gagna' yan taibali. Si Mike Phillips, i abugåo ni representa i Port guihi na tiempo, ilek-ña na i desision-ñiha i Supreme Court sa' annok na manggågana i Port. Ilek-ña na i Supreme Court sa' sapotte argumenton-ñiha na debi ayu i empleao ni ha backdate i memo para u tåmpe i tinailayi na binida, u ma konsidera. Ilek-ña na todu minagåhet na informasion gi me'nan i kumision, tåya' duda na manggånna siempre i Port yanggen ayu i hearing put i miniresen i binida. Ilek-ña mås na guaha siha ebidensia na backdate i empleao ayu i memo para u ayuda i ma'gås-ña guihi na tiempo ni sumåonao lokkue' gi tinampen i binidan båba. Gi mås ta'lo guaha siha mås record gi computer yan email siha para ebidensia, ya i Port ha presenta un testigu lokkue' nu estaba guihi ya ha li'e' i machocho'gue na linachi. Gi otro news, manmapåsi 300 i piku i familian Mesa para ayu i mana'setbe tano'-ñiha para ayu i Manenggon Memorial på'go na såkkan. Si Mark Colby ginen ayu na familia ha sangåni i KUAM News na i familia sa' manmapåsi sigon i prorate i kontribusion kada såkkan ni ma apåpasi ni familia. Ayu na tåno' sa' i chalan para guatu gi sagan låpida para i Manenggon Memorial na lugåt. Guaha ni måsu ginen i familia para u ma huchom i chalan ni gaige tano'-ñiha, komu ti manmapåsi ni gobetnamento put i mana'setbe i chalan ni ma'pos siha na tiempo. Lao i DPW sa' manhålom ya mankontrata yan i dueño siha para u mana'setbe i chalan para på'go na såkkan memorial yan inenran ayu siha i manåmko' ni manmamadesi ya manmåtai gi duranten i tiempon Chapanis. Ilek-ña si Colby na manmasangåni siha na para u kontrata desde på'go para mo'na, put este yan i Manenggon Memorial Foundation, ya esta ma sigi mo'na para u fanali'e' yan si Willie Flores i ma'gas i foundation. Gi otro mås news, ma anunsia ni Revenue and Tax yan i Department of Administration na para u mame'huyong mås ki 1,000 na checks tax refund ni balen 2.8 miyon pesos. Kontodu i manmadeteni na refund siha para u ma apåsi diben-ñiha gi gobetnamento. I refund ni manmame'huyong sa' para ayu i fumayo iyon-ñiha tax asta hulo' gi diha 12 gi Febreru 2019 ni tailachi. Para mås news, hånao para i KUAM.com, ekungok i Isla 63, pat egga' i KUAM News gi maseha håfa na kosas komunikasion-ñu na sesetbe. Para i Guam News Network, guåhu si Ken Concepcion. Este na KUAM News Update sa' presenta ni i Calvo Enterprises.